අපි ගොඩක්ම කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන LSD ගැන. කට්ටිය භාවනා කරන්න කලින් පොඩි තේකක් බොන්න ඕනේ. හැබැයි තේකට අපි දානවා කරි ලස්සන නිකන් අයහස්කා වගේ කොලයක් දාලා තම්බල බොනවා. ඊට පස්සේ අපිට දෙවියන් වහන්සේ කතා කරන්න පුළුවන්. සමහර ට්‍රයිබ්ස් වල තිබිලා තියෙන ටොබැකෝ එනම එක පස්ස පැත්ත ඇතුළට දියරයක් වගේ දානවා මොන හරි මික්ස්චර් එකක්. naturally LSD හැදෙන්නේ නැහැ. නමුත් there is a fungus called ergot. ඒ fungus එකේ එක්තරා විදිහකට grow වුණාම LSD වල effects එකෙන් එනවා. shit ton of LSD cocaine DMT අරවා මේවා barbiturate ඔක්කොම දීලා ඊට පස්සේ අදක ගැට ගහලා they play a recording. Your mother doesn't love you. Your mother doesn't love you. Your mother viruses අරගෙන inject කරනවා මිනිස්සුන්ට. උන්ගේ පණ පිටින් ඉද්දි උන්ට උන්ව මැරෙන්න නොදී උන්ගේ ඇඟවල කපලා they study their bone structure. උන් සත්තුන්ට මේ mind controlling drugs දීලා බලලා තියෙනවා. They were trying to make killer dolphins. police ඉන්න කට්ටිය හමුදාවේ doctorsලා they used to take heroin. සෑහෙන තොග පිටින් LSD මිලදී ගත්ත කට්ටියත් තමයි CI කියන්නේ. මේ විදිහට මොකද මිනිස්සු හිතුවා we can see through the universe if we take a shit ton of LSD කියලා. ඉතින් මොනවද බොන්නේ? වහ බොන්නේ මගේ වෙච්ච වැඩේ නිසා. වෙච්ච වැඩේ තමයි. මොකද උනේ ඉතින් කතා මුලින් නැගියේ. ඔව් ඉතින් දැන් හැමෝම අපි නැතුව පාළුවෙන් තනියෙන් දුකෙන් ඉන්න ඇතිනේ ටීවී එහෙම බලන්න නැතුව. ඉතින් මේ ඒ ඔක්කොටම අල්ලලා මේ අපි ඉතින් ආවා ඔයගොල්ලන්ට පේන්නේ අපි දෙන්න මරණය සමග මරණය ළඟට ගිහිල්ලා හපෝ ඇවිල්ලා දැන් ආයෙ පොඩ්කාස්ට් කරන්න පුළුවන් තත්ත්වයකට ඇවිල්ලා ඉන්නේ. මේ කතාව කියන්නේ මේකයි වුනේ. ඉතින් ගිය සති දෙකේ මම ෆුල් ඩවුන් වෙලා හිටියේ. මට මේ කොමරි වැඩේ පටන් ගත්තේ පොඩි කැස්සක් හැදලා. පස්සේ දන්නේම නැතුව කොවිඩ් ලෝ. මෙයාට මේ පොඩි කැස්සක් තියෙනවා. ඉතින් පොඩි කැස්සක් මොන? ඔව් කාසේ ඇතිලා. ඔව් ඒ කියන්නේ ඒක නිකන් ලේයර් 5ක් විතර ලෙඩක් මට හැදිලා තිබුණේ. ටොපිකල් රයිට්. මොකද කැස්සෙන් පටන් ගත්තා ඊට පස්සේ සෙම හැදුනා. ඊට පස්සේ ටිකක් කළා ගියාම ගඳ සුවඳ දෙන්නේ නැතුව ගියා. දැන් අපි කවුරුත් හිතන්නේ නැහනේ මේ 2023 කොවිඩ් හැදෙනවා කියලා 9 තියෙන 19 කියලා. දැන් හැදෙනවා නම් අඩුම ගානේ නිකන් 22ක් තියෙන ලෙඩක් හදාගන්න බෑ රයිට්. මට ඒක තමයි ඒක මට ලොකුම උනේ මම මෙන්ටලි වැටුණා ඒක පරණ ලෙඩක් හදිච්ච එක ගැන ගොඩක් කල්පනා කරලා. ඉතින් නමුත් ඉතින් හැදුනට පස්සේ මොනවා කරන්නද රයිට්? කියන්නේ අර තියෙන අර මොකද්ද phases of grief the acceptance මොකද්ද කියලා තියෙන්නේ denial anger එහෙම ඔක්කොම වෙලා අන්තිමට acceptance එකට ආපුවම තමයි ලෙඩේ සනීපෙන්න පටන් ගත්තේ. ඉතින් මේ හොඳ අත්දැකීමක්. මේ ඒ වුණාට විහිළුවකටත් හදාගන්න හොඳ ලෙඩක් නෙමෙයි. හරි වාතයි. ඒ කියන්නේ පට්ට annoying ලෙඩක්. ඉතින් මේ කොහමද සති දෙකක් ඇහලා හොටු හුරලා ඉතින් දැන් ටික ටික ආයේ normal වෙන්න පටන් ගන්න තියෙන්නේ. ඉතින් that's my life for the last 2 weeks. Very miserable and terrible. But හැමෝම මට wish කරා ගොඩක් කට්ටිය මම වෙන community post එකේ එහෙම ඉතින් thank you wish කරාට මගේ තිබ්බ PK ටික cancel වුණා ඔයගොල්ලන්ගේ PK වලින්. ඒක හින්දා අපි මම appreciate කරනවා. අපිට විශ්වාස සහිත ආරංචි මාර්ග වලින් කියවනවා ඔයා බෝට්ටුවකින් පැටුණා කියලා. ඒ කතාව ඇත්තද? මට සිරි මුළු අගෝස්තු මාසේ කියන්නේ මගේ ගිය අවුරුදු 3ටම නිකන් අර කුම කරපු PK ටික කම්ප්‍රෙස් කරලා එකපාරට අවුට් වුණා වගේ සීන් එකක් වුණේ. මේ එහෙම කෙස් එකකුත් වුණා. මේ ඒක නේද මෙහෙමයි. ඒක නම් PK එකකට වඩා ටිකක් අර මේ I don't know ටිකක් හම්බුව ගොංකම වගේ සීන් එකක්. ඒ කියන්නේ දැන එහෙමනේ අර බෝට්ටු එහෙම පදිනකොට පීනන්න ඉගෙන ගන්න සෑහෙන වටිනවා. ඒක මම හොඳට ඉගෙන ගත්තා. ඒක මේ ඔයගොල්ලොත් ඒක ඊට කලින් හිතලා නැත්තම් පොඩ්ඩක් හිතලා බලන්න. මේ ට්‍රිප් එකක් ගිහලා අපි සෙට් එක මේ බෝට්ටුවක් පදින්න හැදුවා මේ එන රැල්ල ගහන තැනක. මේ හුලම් පුම්බන බෝට් ඉන්ෆ්ලේටබල් කයක් එකක් කියලා ඒක හුලම් පම්පෙන් ගහලා සෙට් එක එකතුලා එන කැම්පින් ගියා. ගියා විතරයි රැලි 3යි කෑවේ බෝට්ටු ෆ්ලිප් වුණා. ඊට පස්සේ ඉතින් ජයක වග ගාලා ගොඩෙන්ට හදනවා. ගෙන ලයිෆ් ජැකට් දාලා තිබ්බ එකෙන් කිසි සීන් එකක් ඕනේ නැහැ. ඒත් ඉතින් දන්නේ නැද්ද බෝට්ටුවක පළවෙනි පාර පෙරලෙද්දී ඔය වැවකද නැත්තම් ගඟක එක්ස්පීරියන්ස් එක ගත්තා. ගඟක වුණා නම් මේක මේ නෑ මචං මේක එන සීරියස් සීන් එකක්. ඒ කියන්නේ මේක මේ වැව් කියන්නේ සාගර වගේනේ කොහොමද? අපි ගියා තැනකට මචං මේ ඒක නිකන් මේ තුඩුවක්. ඒ තුඩුවේ
කොනට යන්න දෙපැත්තෙම වතුර ගහනවා රයිට් මොකද මැද්දේ ක්‍රෑෂ්න එක මේ ඉතින් ගොඩක් කරන්ස් තියන එක නිසා මොකද ක්‍රේෂන වේ සනි පැත් රිෆලෙක්ටනවා ඉතින් එතන සෑහෙන රැලි තියෙනවා එතන සයින්ස් දාලා තියෙනවා යන්න එපාගේ වැඩිය ඇතර යන්න එපා මේ කරන්ට එකට අහුරුත් actually this is an interesting thing I learned so if you get caught in a current like that you should swim parallel to the shore not towards the shore ඒකැන මේ වෙරල දිශාවට නෙමේ වෙරලත් එක්ක මේ පැරලල් යන්න ඕනේ ඕ තොකොට අර රැල්ල විසින් ඉබම් වෙරල පැත්තර ගෙනිය නොලු එහෙම සින්න ඇත්තිනවා වෙරල පැත්තර කියොත් වෙන්නේ ඒ වතුර ෆෝසස් එක්වා මික්සල ඔයත ඇතරයන එක ඉතින් ඒ වගේ ගොඩක් ඉන්ට්‍රස්ටිං දෙව ලුනා ට පස්සේ ඉතින් අසනීපත් වුණා එතනින් පස්සේ මට කතා කරලා වැඩක් නෑ ෆුල් ඩවන්් ගියා ඉතින් මේ විශ්වාන මොකොදනේ වගේ මේ පොන්දිනය සමට 32යි අවුරුද්දක් පස්සට ගියාම සතුරේ හරිම සතුටුයි ආයන නෑ ඒකන දැන්වාට දැන්වල් ඩ්‍රයිව කරන්න දැන් ඩ්‍රයිව කරන්න ඉස්සර පුළුවන් දැන් ටිකට පස්සට නෑන දැන් අප ශිෂ්‍යත්ත තිනත අවුරුදු කීපීමට අන ඕලෙවල් ඒලෙවල් ඒලෙවල් ඕලෙවල් ශිෂ්‍යත්ත යන්න බර්දකට මුත් කරේ නෑ ගොඩක් කියව 33ක් තිබිලා තියෙනන්නේ මට ඇති කියලා හිතුණා මුත් කරන්න ඕනේ කියලා මේ මට වයිෆ් හැම අවුරුද්දෙම කේකයක් හදනවා ඒක කෑවා ඩිනර්වලට ගියා එච්චර තමා මට බර්ත්ඩේ ගිෆ්ට් කලින් හම්බුණා මම ස්පීකර් ජෝඩුවක් ගත්තනේ පට්ට මට පේනවනේ ආයේ නෑ ඕනේ අරු සද්දේක සුපිරි බේස් එක සන්නායකයක් වගේ ඩිස්කෝඩ් එකෙන් ඇහුණා චයිනිස් බ්‍රන්ඩ එවනට පුඩ්ඩ දන්නතිය හොඳ චයිනිස් බ්‍රන්ඩ එක නැතරම සවන් හොඳයි ඒ චයිනිස් මේ මං මේ මගේ මේකත් චයිනිස් රැබිට් දොමකක්ද කියලා ඉලෙක්ට්‍රොනික් චීනයව ගොඩක් හොඳයි ඔදකද මං ෂෝට් එක දැක්ක මේ චයිනවලින් විඩියෝ කාඩ්ඩයක් හදල තිබ්බ ග්‍රෆික් කාඩ්ඩ ඔොදක් වෙලාදින මෙහෙමයි so they are really good at making things that they can make මං අපි කලින් සැත් කතා කර ගොඩක් මේ සූක්ෂම දේවල් චිප්ස් CPU සනම්මනං ඒවා හද ඒ ෆැබ්‍රිකේට් කරන ටෙක්නෝජි සුංගානෑ තායිවාන ඉතින් උන් දන්නවා මේක හදන්න මෙහම තම හදන්න කියල දන්න එනට මෙහම හදාගන්න ඕන මැසිින්න කුංගාන එක තියෙන නෙදලන්ටල තායවාන්නල that's why they really want to get to Taiwan, right? That's the whole deal. උන් දන්න මුංගාතා මැසින් ටික තියෙන්නේ කියලා. But I think අර you know if you know what they can make then ඔය ගොඩක් ඔය sound system speakers ගොඩක් consumer electronics drones අම උන්ට හදන්න පුළුවන් කිසි කින්දක් නැත. like ඉස්සර අපි කියන්නේ Chinese බඩු කම චාරණේ ලාභ බඩු ඒ scene නෑ දැන්. like they have really stepped අනික කියන්නේ product design උතුන්ගේ දැන් හොඳ ඉස්සරට වඩා ඉස්සර අර අමුතු නිකන් හරි ලෝකට ගැලපෙන් නැති වගේ අයිටම් නැතු ඉස්සර මනමතකයි අපත තාත්තා චීනය ගිහිල්ල මොකර ට්‍රේඩ් පෑරහකට එහි හදපු ෆෝන් කියලගෙන ඒ මච මෙහෙම අරන්න පුළුවන් කෑලි ඇත් කරන්න පුළුවන් ඉම්ප්‍රක්ටිකල් දේවල් ගොඩක් තියෙන කෑලි කැඩෙන්න්න පුළුවන් දේවල් ගොඩක් තියෙනවා දැගින්නට මේ තියෙන දන්න මතකද කාල TV ෆෝන් nostalgia TV phone right it's not that old like I think Symbian kale scene guy just before Apple became a thing there was this like weird time where like brown people couldn't afford iPhones at all එතකොට මේ ඒ මාකට් එක ෆිල් කරන්න චීනෙන් ගෙන TV ෆෝන් කියලා scene එක බස් the fucking thing is huge right ඇන්ටනායකත් තියෙන චැනල් අහුන UHF දෙක බහුන වාරාත තාක්ෂණය ඉතින් එහෙම දේවල් අමුතම් දේවල් චීනය ඇවිතින ඒ මොකද ඒ කාල මංහිතන උන් ඩොමස්ටික් කෙන ඩොමස්ටික් චනිස් මාකට කරන බඩු හැදුවේ එක්ස්පෝට් කරන කෙනෙකට ආෆ්ට තෝට්ටයක්ගේ පස්සේ මට හිතන ලයික් ඕදිය සුන්හිතුව මේක යකෝ අනික මචන් ඔය හදන හැම ලබම මෙහි කරන හැම කෙන ඇමරිකාවේද ලෝක උන්තනක විකරුණ හැමදීම හදන්න චීන ෆෙක්ටරල ඉති උන්ට ටෙකක්කල් ගයාම හිතෙන් නැති දැන් අපි මේක හදලා අයි පිටයන්න මොකටද අපි මේක කොපි කරලා අපිම කියලා අනික චීන නීතියක් තියෙනවා අර මේ
චීන බිස්නස් එකක් කරනවා නම් චයිනිස් කම්පැනි එකක් තියෙනවා නේ කියන එක ඔව් දන්නවා දේශීය එක තියෙනවා explain ඒක the law is if you are using China to produce anything ඒක produce or market චීනයට විකුණනවා නම් හරි චීන හරි දෙයක් හදනවා නම් හරි ඔයාට බෑ දැන් ගොඩක් කටවල ඔයා කම්පැනි එකක් විතර ගිහිල්ලා කියන්න පුළුවන් මචං මං ඔෆිස් එකක් කරනවා ෂේප් නේ මේ ලෑන්ඩ් එක මට දෙන්න මං උඹලා සෙට් එකක් හය කරන්නම් එහෙමයි චීනේ එහෙම බෑ චීනේ ඔයා කරනවා නම් ඔයා චීනේ කම්පැනියක් හදන්න ඕනේ චයිනීස් ග්‍රෑල්ලෙක් අයිතිකාරය විදියට so you need a Chinese person to own a company and then you make the partnership with that company and then you make you your can't thing. directly And yeah so the side effect of that is because it's a Chinese citizen and Chinese government can influence the Chinese citizen basically the government can do whatever they want with that company and that's how they steal all your technology and they make a a cheaper speaker cheaper earphone a cheaper drone and that's crude ඒ කොපි කරනවා කියන එකත් පවක් නෙවෙයි පෙර කළ කුසල එකතු වෙන්නේ මේ කොපි කරාට මොකද නෑ අපේ account they have lawsuit after lawsuit from things they don't care they're like මෙහෙ නීති අනුව හැම ප්‍රශ්නයක් නෑ කියන එක there are some I have like hot takes on intellectual property I think most of intellectual property enforcement is like bullshit can එක මේ IP law එකක් තියෙන්න ඕනේ කියන්නේ creators ලා protect වෙන්න ඕනේ ඒගොල්ලන්ගේ rights loyalties අරන් මන හවලා වෙන්න ඕනේ නමුත් ලෝකේ දැන් තියෙන විදිහට ගොඩක් කලාට IP intellectual property laws පාවිච්චි වෙන්නේ අනිත් කෙනෙක්ගේ දියුණුව නතර කරන්න මිසක් මෙයා දියුණු කරන්න නෙමෙයි විශේෂයෙන් බෙහෙත් වල patents තියෙන එක හරිම අවුල් දෙයක් මට දැන් ගොඩක් රටවල දැන් දියුණු රටවල බෙහෙත් patents මේ ගණන් ගන්නේ නැහැ I think there was a thing in India recently. They didn't want to recognize one of the patents for maybe it was a COVID vaccine or something else like that. උන්කෝ මේ ඔයා ගන්න අපි බෙහෙත් එහෙම කරන්න දෙන්න බෑ. බෙහෙත් කියන්නේ බෙහෙත් medicine is a life saving thing, right? I think බෙහෙත් ගැන කියද්දී ඉස්සර හොඳ බෙහෙත් තිබිලා තියෙනවා නේ. ගැන කියත් අපිත් දැන් කතාවේ හිටියේ බෙහෙත් ඒ ආහාරය බෙහෙත් තිබිලා තියෙනවා ඉතින් ප්‍රධාන වශයෙන් මේ බෙහෙත් පාවිච්චි වෙලා තිබ්බේ 1950 ගණන් වල දෙවෙනි ලෝක යුද්ධයෙන් පස්සේ ගොඩක් මේ බෙහෙත් වර්ග හැදීගෙන තිබ්බා අපි ගොඩක්ම කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන LSD ගැන නේ ඔව් LSD ඔබ අහලවත් නෑ මොනවද මම නම් දන්නේ මම පන්සල් යන ළමයා ධර්මය තමයි මගේ එකම ඩ්‍රග් එක ඒකත් එන්නේ ෆංගස් එකකින්ද ඒ ඇත්තද ඒ කියන්නේ මෂ්රූම්ස් වලට හයි එකක් නැහැ කියන එක. ඒ කියන්නේ you don't feel high you just see things කියන එක. සයිලොසයිබින්ද? ඇත්තටම ඒක මම දන්නේ නැහැ. මම try කරලා තියෙනවා. මට මුකුත් උනේ නැහැ. මං හිතන්නේ පුස්කාපු එකක්ද කියලා. ඔබට නිකන් කවුරුහරි එනෝකි හරි කිං වොයිස් හරි මෂ්රූම් ටිකක් විහෙලලා ඔබට දෙන්න තිබු කාලා බලන්න තිබු මොන හරි වෙනකන්. ශීතා වෙන්න තිබු. But mind altering. No. Like that's yeah. So mind altering substances කියන එක මම හිතන්නේ අපි මේ විශිෂ්ටාචාරයක් විදිහට මම හිතන්නේ බර කාලයක ඉඳන් පාවිච්චි කරන දෙයක් වෙන්න ඕනේ කියලා මට හිතෙනවා. මොකද දැන් අපි ඒ කතාපොත්වල තියෙන එහෙම බලද්දී නිකන් සාමාන්‍ය PVC එක හිටපු රාමායන මහාභාරතය වගේ කියවද්දිත් මෙතන මේ මොකද දැන් හෝම ඔඩෙසි කියවද්දිත් මේක මොකක් හරි මොන හරි කරලා ලියපු දෙයක් කියලා ඔලුවට එනවා. මේ නිකන් සාමාන්‍ය කතන්දරයක් වෙන්න බෑ කියන එක. මේ right ඉතින් එහෙම බලද්දී කියන්නේ අපි සෑහෙන කාලෙක ඉඳන් මේවා මේ කියන්නේ සමහරිට ඒවා අපි මද්‍රව්‍යවත් මෙහෙම මයින්ඩ් ඕල්ටරින් දේවල් කියලා හිතන්නේ නැතුව අර රිචුවල් එක පාර්ට් එකක් විදිහට කරන්නේ නැති. ඒ කියන්නේ කට්ටිය භාවනා කරන්න කලින් පොඩි තේ එකක් බොන්න ඕනේ. හැබැයි තේකට අපි දානවා නිකන් කරි ලස්සන නිකන් අයහස්කා වගේ කොලයක් දාලා. බම්බල බොනවා. ඊට පස්සේ අපිට දෙවියන් වහන්සේ ඒ දවස්වල වෙන වැඩක් තිබ්බෙත් නෑනේ කරන්න කියන්නේ you're not like මොකද ඒ දවස්වල තිබ්බ ලොකුම වැඩේ ෆාම් කරන එක. ඉතින් ඒක වැවෙනකම් මොන හරි කරන්න ඕනේ. ඒක හැදෙනකම් මොන හරි දෙයක් කරන්න ඕනේ. so ඒ මොනවාද රීල්ස් තිබුණේ නෑනේ මේ බල පැය ගණන් විනාස්ති කරන්නේ. then drugs වෙනස් ඉතින් ඒ නිසා මොන හරි කරන්න ඕනේ. ඔය දන්නවද මම පොඩ්කාස්ට් එක ටීම් ෆෙරිස්ගේ පොඩ්කාස්ට් එක ඇහුවා.
නේටිව් ඇමරිකන්ස්ලට සමහර ට්‍රයිබ්ස් වල තිබිලා තියෙන ටොබෑකෝ එනම එක එනම එකක් කියන්නේ මේ යාළුවනේ කියන්නේ පස්ස පැත්ත ඇතුළට දියරයක් වගේ දානවා මොන හරි මික්ස්චර් එකක්. ඉතින් ටොබෑකෝ සිරින්ජයකින් අර කරන්න ටොබෑකෝ කියන්නේ දුම්කොළ මිශ්‍රණයක් හදලා පස්ස ඇතුළට දානවා. මොකද පස්සෙන් ගොඩක් ඇබ්සෝබ් වෙනවා නිසා. මොකද ඒක මේකට ගියාට පස්සේ ඒ වගේ රිචුවල්ස් තිබිලා තියෙනවා. එතකොට අයවස්ක අපි ගොඩක් මේ දන්න එකක් ඒක මේ DMT එකේ තියෙන්නේ. DMT කියන්නේ මැරෙද්දි දැනෙන එළියට එන රසායනික ද්‍රව්‍ය කියලා කියන අපි දන්නේ නැහැ. මේ white people do it a lot. උන්ට ඒක නිකන් වෙන ක්‍රේසිම දෙයක් වගේ. මේ because you know why it's a fucking industry. there are DM like ayahuasca trip agents ලා ඉන්නවා මෙහෙ. උඹ ගිහිල්ලා ප්ලෑන් කරාම උන් කියන හරි මචං අපි අගෝස්තු වල යනවා සෙට් එකක් උඹත් වරෙන් කියලා මේ ඌ ඔක්කොම වීසා එහෙම හදලා දීලා they basically fly you with a shaman to Brazil or some South Latin American country and you have this beautiful experience and they ship you back home. It's very safe and it's meant for white people and it's probably expensive. It's probably expensive too, but I don't know. Kawuda Michael Vsauce Michael he did one he මම ඒක බැලුවා. ඒක it's not really like you know ගේ experience එක කියන ඉතින් ඒක මම හිතන්නේ experience කරලාම බලන්න ඕන දෙයක්. මොකද ඒක අපි තව කෙනෙක් කියපු පළයට අපිට තේරෙන්නේ නැහැ මොකක්ද කියලා. I think කොහොමත් ඔය mind altering substances කියන දේවල් මම හිතන්නේ මේ ඒක අනික මිනිස්සුන්ට විතරක් කියලා එක එකනිකන් ක්‍රේස් එකක් වගේ. දැන් අපි කතා කරද්දී අර අරු මෙහෙම කරා ඌ කැමති වුණා like everyone feels like super curious about it right. දැන් අර හැමෝගෙම තියෙනවා පොඩි හරි නිකන් අර කරන්න ආසාවක් නැති වුණත් curiosity එකක් තියෙනවා. මට හිතෙනවා ඒක මේ ඒක නිකන් අපේ නිකන් genetically තොර නිකන් it's like a common thing for all animals කියලා. most animals at least. මොකද මේ there was documented evidence of dolphins getting high. pufferfish pufferfish. So they would recreationally get high from sniffing on pufferfish. apparently unge age visak dinole visata arunta wadinawlu. There's evidence of monkeys elephants getting high. drunk. So අපිට කොමන් දෙයක් නෙමෙයි මේක. අපිට විතරක් තියෙන දෙයක් නෙමෙයි. අනිත් සත්තු ෂේප් එකේ දැන් ඔයගොල්ලෝ අපිට ගංජාකාරය හරි කුඩුකාරය හරි කියලා කියනවා නම් ගිහිල්ලා අර එළියේ ඉන්න වඳුරටත් කියන්න ඕනේ. කුඩුකාර වඳුරු. ඒක තමයි ලෝකේ තියෙන ඊළඟ threat එක. උඹට GTA 5 එකේ කියන්නේ medicinal cocaine කියන. They're trying. There's a radio ad saying like vote on this proposition. Like you know, you have to get medicinal cocaine. So ඉතින් ඒක තමයි mind altering drugs බෙහෙත් වෙන්න පුළුවන්ද? අනිවාර්යයෙන්ම වෙන්න පුළුවන් නේද? මොකද ඒ කියන්නේ ඕන බෙහෙතක් ගත්තොත් at its core what it's doing is it's releasing chemicals that bind with other chemicals in your body, creating a reaction. දැන් අපි mind altering substance ගත්තාම ඔය මේ psilocybin ද LSD ද බලන්න හැම එකෙම වෙන්නේ අපේ මොලේ මොකක් හරි receptor එකක් එක්ක tap කරලා අපේ chemistry එක වෙනස් කරන එකනේ ඔළුවේ වැඩ කරන විදිය. ඉතින් තවර ටෙක්නිකලි ඉතින් ඩ්‍රග් කියලා කියන්නේ ඒකනේ. අපි බෙහෙත් වලට කියන ඩ්‍රග්ස් කියලා. So I think by that logic එහෙම තමයි. නමුත් ඉතින් අර ඕන ඩ්‍රග් එක පැනඩෝල් එකේ ඉඳන් LSD දක්වා ඉතින් අර ඩෝසේජ් එතකොට ඒක ප්‍රොසෙස් කරන විදිහ ඒකේ පියුරිටි ඒවා තමයි උතන ප්‍රශ්නේ වෙන්නේ නේ. අනිත් එක තමයි ඇඩික්ෂන් කියන එක. So there are certain things, there are certain drugs and cocaine, heroin ඒ වගේ ඩ්‍රග්ස් ගොඩක් වෙලාවට meth මේ heroin meth එකම එකයි right. heroin is a downer වගේනේ like it's opioid නේ. meth is methamphetamine. So amphetamine it's a speed like a upper. Yeah, I mean regardless there are certain things that build hard chemical dependencies. ඒවා ටිකක් භයානකයි. ඒවලත් ඇති therapeutic uses කියන්නේ ඔය ගොඩක් දේවල් synthesize කරේ මුලින්ම therapeutic uses වලනේ. Cocaine was in drinks. Cocaine was people used to just drink it like it's nothing. People, lot of high stress people, කියන්නේ ඔය police scene කට්ටිය හමුදාවේ doctors ලා they used to take heroin to ease the edge off. And they would recommend it like oh this helps me. Very few මුල කාලේ දැන් so
we can rewind back to what we actually wanted to talk about, right? So early 1900s මිනිස්සු හොයාගත්තා මේ ඒ කාලේ බෝම්බ තිබ්බේ නැහැනේ. ඇටම් බෝම්බ එක තිබ්බේ නැහැ නිකන් ඔය චාටර් නිකන් ආර්ටිලරි තිබ්බා ග්‍රැනේඩ් අරන් මරන් තිබ්බට මේ ලොකු explosives කියන එක තිබ්බේ ගොඩක් අඩුයි. ඒ කියන්නේ until dynamite intercontinental yeah. So the best, the most effective form of warfare was chemical warfare. හරි chemistry කියන එක ඒ කාලේ ඉඳන්ම තිබ්බ scene එකක් නුන් දැනගත්තා මේ actually chemical warfare has been around for ages I think මේ හමුදා මේ පළවෙනි මේක මම හිතන්නේ ආසනිස්සතාව හොයාගත්තේ. We can like douse an accelerant on something, set it on you're talking about Greek fire. You have Greek fire. Yes. So it's exactly like that. ඇලෙන ගින්නක් ඒ කියන්නේ නැවක ඉස්සරහා හයි කරලා මෙහෙම ඒක තාම දන්නේ නැහැ right කොහොමද ඒකයි හදන්නේ කියලා we don't know or something like that නේ. It's lost. Greek නැවවල ඉස්සරහා තිබිලා තියෙනවා. Oh wait they did it, they found it for Asia මේ මොකද්ද මේ God of War මේ Game of Thrones එකේ wildfire reinvent කරාගෙන. Yeah. So never is why it took me so long to remember the name of that you've show. You've been playing God of War like you had to go step by step back. It was තාම තෝරගන්න. never ඉස්සරහා plane thrower ගත්තිනා Greek නැවවල. ඊට පස්සේ ඒකක නිකන් විදින්නේ ඇලවෙන නිකන් කපුරු වගේ එකක් ඊට ගිහලා අනිත් නැවවල ඇලවිලා මුළු පැත්තම ගිනි ගන්නවා ඊට පස්සේ. So that's extreme chemical warfare. Yeah it burns extra hot like රස්නේ ඒ රස්නේට යකඩ දිවෙන size රස්නයක් මම හිතන්නේ. So that's why it was so effective. Like nothing can survive that type of heat. I think ඒ කාලේ scene එක ඔක තමයි. හැම එකම කරේ chemical warfare. දැන් ඔය World War 1 එකේනේ mustard gas use කරන පටන් ගත්තේ. ඒකනේ World War 1 පින්තූර වල ගොඩක් ලාට mask එකක් දාගෙන අරුන් තුවක්කු අරගෙන යන්නේ because to survive the mustard gas. And it's a terrible thing to like get poisoned by mustard gas. I think that was the game back then, right? Before the Geneva Convention, before human rights, before the UN මේ ඔක්කොම ඊට ගොඩක් කලින් ඒක නිසා ඊට පස්සේ කවුද ජපනීස් එවුනේ ඇන්ත්‍රැක්ස් හොයාගත්තා. මම දන්නේ මම දන්නවා ඇන්ත්‍රැක්ස් එකට. මං හිතන්නේ ජපනීස් ඔකද ඒ කාලේ දැන් අපි අර ආම්ස් රේස් කියවම අපිට දැන් හිතෙන්නේ who has the longest missile, who has the biggest megaton. ඒ කාලේ ආම්ස් රේස් එකක් යනවා කියන්නේ පට්ට විනාශයක්. Who's going to kill the most amount of people with the least amount of chemicals. So that was a big deal ඒ කාලේ මේ especially මේ දෙවන ලෝක යුද්ධේ යන කාලේ කියන්නේ දෙවන ලෝක යුද්ධේ ගොඩක් chemical weapons use කරේ නැහැ මොකද හිට්ලර්. So not going to praise Hitler. Please don't. But we want the money. Please don't praise Hitler. No, the bugger didn't like chemical weapons. Okay. Yeah. He cause ඌ පොඩි කාලේ World War 1 කාලේ ඌට වැදිලා තිබ්බ මස්ටර්ඩ් පාරක් මොකක් කරේ ලාවට වගේ and dude got traumatized by it and he banned all his soldiers from using it, which is a good thing because ඒකෙන් උනේ allies stopped using a lot of chemical weapons too. Rules of engagement. They knew අනිත් පැත්තේ except the Japanese, they said fuck it and they just doused the anthrax all over China. So yeah, they were pretty diabolical. We did talk about Japanese නේ අපි ගිය episode එක ආයි උන් ගැන කතා කරන්න ඕනේ ඒකින්ද අවධානය දෙන්න නැද්ද උස්සලා දෙන්න හොඳ නැහැ නේ. ඉතින් මම මොකද්ද හිතේ ඉතින් chemical weapons stockpile කරානේ ඔක් කරද්දි මේ ඒ කාලේ අනික ගොඩක් chemistry වල innovations වෙන්න පටන් ගත්තා මම ඒ කාලේ තමයි ඔය මේ 20th century, beginning of 20th century, the best time for science. Like it's like හැමෝම Yeah, they were discovering the atom, the radioactivity, the quantum mechanics හොයාගත්තා. ඔය scene ඔක්කොම වෙන්න පටන් ගත්තා ඒ කාලේ. So there was this arms race, right? So everyone was like, let's build. So it's like anything. There's 50-50. එක set එකක් කරලා කිව්වා අපිට පුළුවන් ලෝකේ තියෙන ඕන ලෙඩක් සනීප කරන්න බේතක් හොයාගන්න. We just found out how brain works. We just found out how chemicals work. Like holy shit, we can do a lot of things. අනිත් පැත්තේ සෙට් එකක් ස්පෙෂලි ඔය CIA ඒ කාලේ මම හිතන්නේ OSS කියලා කිව්ව එකට උන් කියන්න පටන් ගත්තා මේ කොහොමද අපි වැඩිපුර මිනිස්සු ප්‍රමාණයක් මරන්නේ අපි මේකින් බින්දුවක් ගිහිල්ලා ගඟේ උඩින් දැම්මොත් පල්ලෙහි නෑ මේකව මරන්න පුළුවන්. අර
I think if you look at it from outside, yeah, it might be possible, right? You have all the chemical compositions, you see all these agents, how they react, how they work together. Could be possible. So yeah, ඒ කාලේ ගොඩක් රිසර්ච් කරන්න පටන් ගත්තා. ඉතින් ඔය රිසර්ච් වල එක අවුට්කම් එකක් මම හිතන්නේ මේ අපි ස්පෙෂලි කතා කරන්න හිතන් හිටියේ LSD කරන්නේ. LSD එක ඇත්තටම මම හිතන්නේ පටන් ගත්තේ වෙපන් එකක් විදිහට නෙමෙයි. It was a mistake as well. But that's not mistake as well, like penicillin වගේ he just like Albert Hoffman නමසේ 30 ගණන් වල හො. Albert Hoffman. Yes, the ergot dude, right? And he had a bicycle ride after having LSD. That's the ඒකයි bicycle as symbol එකක් වෙන LSD උන්ට because that's the thing he did. He took LSD and he went for a bike ride. ඌ scientist, ඌ chemist කෙනෙක්. Yeah. හරි. ඔව් උගේ assistant තමයි ඔක්කොම බලන් ඉඳලා තියෙන්නේ, right? ඒක scene එකක් නේ. ඒ කියන්නේ අමුතු කතාවක් ඒක. ඌ මං ඌගෙන කියවා ඉතින් මත ඌ මචං ඌ මොකක් හරි එකකට ඌට උගේ බොස් කියලා තියෙනවා මේ LSD සම්බන්ධ දෙයක් රිසර්ච් කරන්න කියලා. But they didn't know if LSD was a actual like a trippy thing. ඒ වුණාට ඒක fascinating molecule එකක්. මොකද LSD receptors මොලේ වැඩ කරන හැටි. so උන් දැනන් ඉඳලා තියෙනවා මේකේ science එකකින් මොකක් හරි scene එකක් තියෙනවා. මොකද්ද scene එක LSD 5 නේද කියන්නේ ඒකට. 25 නේ. ඉතින් ඒ සීන් එකේ එක LSD version සදා දෙද්දි එකක් ඌට නිකන් අර හැදුවට පස්සේ නිකන් අර නැතුවම වැය වගේ he tried it, right? he just licked a finger and like you're a chemist, right? You're curious as hell. ඉතින් රහ බලන්න වගේ නිකන් මේවා කරලා බලන්න ඇති. But yeah, he went he only told his assistant. So it was ඌ assistant පයින් එන්නේ කියලා ඌ bicycle එකට ගිහිල්ලා. And he started journaling his thing and apparently he only got to half an hour. පැය භාගයකට පස්සේ ඌට අකුරු ලියා ගන්නවත් බැරි වෙලා පොරට. ඌට එච්චර වැදලා ඔගේ ඇසිස්ටන්ට් තමයි ඒකට කියලා දෙන්නේ මූට මොකද වෙලා තින්නේ මොකද්ද සීන් එක කියලා. Yeah, it's a fascinating story. Human effects හොයා ගන්නත් ඒගොල්ලන්ට ගොඩ කාලයක් ගිහින් ඉතින් කොහොමද මේක because it's risky, right? You don't know the right dosage and it's extremely hallucinogenic. Like එක රෙද්දවල් පේනවා ඒක කරම I've never done that, but I've heard a lot of stories. But it's mind altering at its best. ඒකයි වෙලා තියෙන්නේ. මනස විකෘති කරන එක හොඳ නෑ. ඒ කියන්නේ ඒක මේ ඒ කාලේ දොස්තරලාට they couldn't figure it out. ඒ කියන්නේ පල්ස් එක බලපුවාම ඇඟේ chemicals බලපුවාම එහෙම වෙනසක් පෙනිලා නැහැ. හැමදේම සාමාන්‍ය level එකට තියෙනවා. එතකොට but the patient is tripping balls. So they are like what's going on, right? අනිත් එක තමයි මේ the company that owned the research for this guy's thing. Sandoz. බෙහෙත් බොන්නේ Sandoz එකේ. You know what happened to LSD after it was invented? It was exclusively sold to the CIA. අපි කතාවේ හොඳ තැනට එනවා. That's what happened. ඒගොල්ලෝ සෑහෙන තොග පිටින් LSD මිලදී ගත්ත කට්ටියක් තමයි CIA එක කියන්නේ. Yeah. I think so. මුල කාලේ chemical මම අර කලින් context එක set කරේ මේ සෑහෙන chemistry ගැන ලොකු interest එකක් තිබ්බා කියලා මේ both from the scientific and military community. So ඔය LSD scene එකත් මුලින් ආපුවාම මේ I mean I can imagine, right? මේම substance එකක් තියෙනවා ඒක ගහපුවාම නිකන් full trip balls එනවා හිතා ගන්න බෑ. හැබැයි පැය 12ක් 15ක් ගියාට පස්සේ අහපු හිටපු තත්ත්වෙට පත් වෙනවා. ඉතින් CIA එක දැක මං හිතුවේ අඩෝ මේකේ මොන හරි වැඩක් ගන්න පුළුවන් නේ. කියන්නේ because ඒ කාලේ ලොකු scene එකක් තිබ්බලුනේ මේ mind control. ඔය කියන්නේ set the time මේ second world war ඉවර වෙච්ච ගම. Cold war එක පටන් ගත්ත ගම. So මේ Korean යුද්ධය අරහෙම මේගොල්ලෝ දැක්කා. කියන්නේ soldiers ලා ගිහිල්ලා prisoner of war වුණාට පස්සේ උන් එන්නේ එන catatonic state එක. උන්ට වද දීලා උන්ට එනම දීලා රොමේවක් කරලා උන් full trip වෙලා ඉන්නේ. දැන් CIA එකට ෂුවර් නෑ. මූ අපේ රහස් කිව්වද මූ කිව්වද කොහෙද අපේ bases තියෙන්නේ අරකයි මේකයි. ඉතින් උන් හරි බය වුණා ඒකට. Right? Yeah. So so that keep up. Oh no, I was gonna just approve what you're saying. So they were curious. Really curious. ඒ කියන්නේ ඊට පස්සේ මේගොල්ලන්ට දැනගන්න උනා ඒ කියන්නේ අපිට පුළුවන්ද රෂියන් ස්පයිලව මෙහෙට ඩිෆෙක්ට් කරගන්න. අපිට මොකක් හරි ඩ්‍රග් එකක් තියනවාද මුන්ට දෙන්න මොලේ වෙනස් කරන්න පුළුවන්. මුන් අර කිව්වාගේ LSD සෑහෙන තොගයක් මේගොල්ලෝ අරගෙන තියෙනවා. ඉතින් මුන් හිතුවා මේක කරන්න ඕන කියලා. තමයි මුලින්ම ප්‍රොජෙක්ට් ආටිචෝක් කියලා එකක් පටන් අරගෙන තිබ්බා.
ඒක උන්ට ඕන වෙලා තිබ්බේ මේ කියන්නේ මයින්ඩ් කන්ට්‍රෝල් කරන්න විදිහක් හදන්න පුළුවන් දලා ඒක ටික කාලයක් ගිහිල්ලා උන් ඒක තේරුණා මේක මීට වඩා ලොකු ප්‍රොජෙක්ට් එකක් කරන්න ඕනේ කියලා තමයි MKUltra කියන එක පටන් ගත්තේ. ඒක තමයි හොඳම සීන් ටික MKUltra වෙලා තියෙන්නේ. ඉතින් උන්ට CIA එකට ඒ කියන්නේ දැන් මේක ඒ දවස්වල ක්ලාසිෆයිඩ් කියන එකේ උඩර මේ කවුරුත් දන්නේ නැහැ මේක වෙනවයි කියලා. 1950 ගණන් වල අන්තිම ඉඳන් 70 ගණන් වල මුල වෙනකන් වගේ ප්‍රොජෙක්ට් එක ගිහින් අවුරුදු 20ක් විතර ප්‍රොජෙක්ට් එක වෙලා තියෙනවා. ඉතින් මේකේ සෑහෙන වැඩ ප්‍රමාණයක් මේගොල්ලෝ කරගත්ත මේ අවුරුදු 20 ඇතුළත සෑහෙන බජට් එකක් තිබිලා තියෙනවා. ඒ කියන්නේ අන්ලිමිටඩ් මනි වගේ සීන් එකක් වෙලා තියෙනවා. හැබැයි ඔක්කොම ප්‍රොජෙක්ට්ස් මිනිස්සුන්ට විතරක් නෙවෙයි. මුන් සත්තුන්ටත් මේ මයින්ඩ් කන්ට්‍රෝලින් ඩ්‍රග්ස් දීලා බලලා තියෙනවා. They were trying to make killer dolphins. ඒ කියන්නේ නැව් එක්ක උන්ගේ ෆ්ලීට් එකත් එක්ක ඩොල්ෆින්ස්ලත් මෙහෙම පීනගෙන එනවා. දැන් මේ 950 ගණන්. ඉතින් මෝඩ් උත්තලා ඉඳලා sorry. ඕකේ උඹට තේරෙනවද උතන සීන් එක මොකදලා දෙන්නේ කියලා? ඔය ප්‍රොජෙක්ට් එක රන් කරපේමුත් LSD ගහලා තමයි ඉඳලා තියෙන්නේ. මොකද ඒක ඇල්ලුවත් ඇඟට යන හැමදෙරුත් යන්න පුළුවන් දෙයක්. ඒ කියන්නේ අමුතුම කැරක්ටර්ස් වගේක් ඉඳලා තියෙනවා. ඒ කියන්නේ කිලර් ඩොල්ෆින්ස්ලා හදන්න try කරලා තියෙනවා. බල්ලන්ට දීලා බලලා තියෙනවා මේක කරන්න. සමහර තැන්වල තියෙනවා කියන්නේ දැන් කියන්නේ ප්‍රොජෙක්ට්ස් සබ් ප්‍රොජෙක්ට්ස් 100 ගාණක් තිබිලා තියෙනවා. ඒ වයින් එක කොටසක් තමයි මිනිස්සුන්ව ටාගට් කරලා තියෙන්නේ. එක තැනක මම දැක්කා කියලා තිබ්බා. ඒ කියන්නේ ඇෆ්‍රිකන් ඇමරිකන් ඩ්‍රග් ඇඩික්ට්ස්ලට දවස් 77ක් එක දිගට LSD දීලා තියෙනවා. So they were they did a lot of heinous shit. ඒ කියන්නේ ඒක දැන් විශේෂයෙන් කළු එවුන් සහ අනික් මයිනොරිටිස් ඔප්‍රෙස් වෙච්ච එවුන් කියන්නේ බල්ලන්ට තචාර විදිහට ට්‍රීට්මන්ට්ස් දීලා උන්වට වස දීලා තියෙනවා. ඒ වුණාට උන්ගේම මේ සිටිස් වලටත් වස දීලා තියෙනවා. So this is not part of MKUltra, but a project that came before that. I've read about this. Machan, they wanted to know what will happen if Soviet Union attacks US with a chemical attack. So to test it, what they did was they manufactured a bacteria, lab made bacteria, and they sprayed it onto the sky of Los Angeles. Because Los Angeles has the smog and all that dust shit, you can't see it, right? And the project was extremely successful. 100% of the population was infected. And a reasonable amount of them died too, which was like, oh yeah, we knew that 10% will die. Like that's okay. We calculated that. Completely acceptable. තමයි හිතලා තියෙන්නේ. වෙන කිසි විදිහක් නෑ. අපි මේ රට ප්‍රොටෙක්ට් කරන්න අපි ඉතලා අපිටම ඇටැක් කරගෙන බලන්න ඕන කොහොමද ඒක වෙන්නේ කියලා. So ඔයගොල්ලන්ගේ රටෙත් ඒගොල්ලෝ පරීක්ෂණ කරලා තිබ්බා. ඇලන් මෙමෝරියල් හොස්පිටල් දෙන මොකද්ද කියලා එකක් තිබ්බා. ඒකේ ඒ කියන්නේ කැනඩා වලට සල්ලි යවලා මිනිස්සු ගෙන්නගෙන they tried something called psychic driving. So you give shit ton of LSD, cocaine, DMT, අරවා මේවා barbiturates ඔක්කොම දීලා ඊට පස්සේ ඇඳක ගැට ගහලා they play a recording. Your mother doesn't love you. Your mother doesn't love you. Your mother like they were trying to erase the personality. And the best thing, they succeeded. They were able to delete a personality, but they couldn't install a new one. That sounds like traumatizing. It is. එක ළමයි මම ඒ survivors ලගේ ළමයි කතා කරන වීඩියෝ එකක් බැලුවා. තාත්තා දැන් පස්සේ මට ආයෙ කවදාවත් කතා කරේ නැහැ කියලා එක ළමෙක් කිව්වා. ඒ කියන්නේ ගෙදරට වෙලා ඔහේ ඉන්නවා කනවා බොනවා, but there's no අර මේ වගේ පෙන්නන්න බෑ මොකද Stranger Things එකේ. So it's inspired by MKUltra, right? So ඒතර pop culture වල හරියට මේ කතා වෙන දෙයක්. ඔයා Fringe බලලා තියෙනවද? Fringe එකේ තනිකර LSD මනේ තියෙන්නේ. LSD ඒක තරම් LSD ගැන කතා කරන වෙන ෂෝ එකක් මම දැකලා නැහැ. So ඒකෙත් මේ වෙදින මොකද මිනිස්සු හිතුවා we can see through the universe if we take a shit ton of LSD කියලා. ඔය ගොඩක් පොප් කල්චර් එකේ ඔය මේ මට ගොඩක් එක්ස්පෝස් කරලා තියෙන කාටුන් වලින් තමයි ඔය පරණ කාටුන් වල හැමදෙස්සම අර හිප්නොටයිසින් මැෂින්ස් තියෙනවා. මයින්ඩ් කන්ට්‍රෝල් මොනවාද මේ මෝහණය කරන සීන් තියෙනවා. because ඒ කාලේ 50 ගණන් වල 60 ගණන් වල that was the craze. Everyone was about like mind control, like because you know why? So I have a theory for this. I've read about it actually. That's the time where people who were born in that era, like people who are older in that era,
when they were born උන් ඉපදිද්දි ලෝකේ රේඩියෝ කියලා දෙයක් තිබ්බ නැහැ. හරිද? දැන් උන්ගේ ජීවිතේ භාගයක් ගියම suddenly there is a way for us to send messages at the speed of light across the globe. Exactly. ඒ කියන්නේ so අපිට there's a way to transmit thoughts. Wait a minute. If we can transmit thoughts over wire, what if we use 95% of our brain? Maybe we can transmit thoughts from like our own brains. මොකද ගොඩක් කට්ටිය ඒ කාලේ තිබ්බේ electric signals නේ, radio wave කියන්නේ electromagnetic wave, electric signal මොලෙත් තියෙන electric signal නේද? That was the leading theory, and that's why people went super obsessed on this. And that's my theory. And then obviously I think Soviets were obsessed with that shit too. We don't know what the Soviets did. We know what Americans did. We don't know what the Chinese did. That's a whole other can of worms. මොනා කරාද කියලා අපි අනිත් එක කලර්ස් එන්න ගත්තනේ. කියන්නේ දේවල් අපි කලර් වලින් print කරන්න ගත්තා. film වල colours එන්න ගත්තා. So they were testing these things as well. Like, can we send messages? උඩ මතකද දැන් fringe එකේ episode එකක තියෙන Christmas light වලින් මොලේ program කරන එක. So if you blink red, green and white at a certain frequency, අරු වෝල්ටර් බිෂප් හොයාගන්න විදිහ මොලේ ප්‍රෝග්‍රෑම් කරන්න. ඌ ඒක කියන්නේ ඒක ටෙලිවිෂන් කම්පැනි they approached him, can you come up with a color scheme to reprogram our viewers minds? I love it. දැන් ඊට පස්සේ දැන් ෆෝන් පාවිච්චි කරන එක අඩු කරන ඇප් ගත්තම ඌ කරන්නේ මුළු ෆෝන් එකේම කලර් අයින් කරනවා. Because color has a huge impact on our brain. අපිට රතු පාට දැක්කම අපි දන්නවා මේ YouTube, නිල් පාට දැක්කම මේ Facebook. We don't read the name, we just look at the color and we know where the position of the app is. ඉතින් මම හිතන්නේ even though MKUltra failed, even though it was a major disaster if you think about it, they succeeded too. Like, you know, දැන් අපි ජීවත් වෙන්නේ brain wash ලෝකෙක. Yeah, but the thing is a brainwashing එක ආයේ කිසිම බලාපොරොත්තු වෙච්ච නැති counter culture පටන් ගත්ත උන් නිසා. Like, because they were doing so much LSD, it leaked out of labs, people started doing it and they started talking about peace instead of talking about warfare. So එහෙන් බලද්දී it's a crazy phenomenon මචං, like, you know what they did. No, it's true. දැන් අපි මේ ඔය කලස් ගෙන කියද්දී මට තම දැන් ෆෝන් එකේ මචං දැන් උන් මචං අර ඒ කාලේ සෙන ගේමක් දීලා ට්‍රයිල් human trials කරලා මිනිස්සුන්ව මරලා දහදුක් දීලා කරේ මොකද්ද? they are goals to brainwash people. Right, and control them. And what is TikTok doing? What is Facebook doing? Doing the exact same thing. Much what more are we effective. trying to do? Exactly, we are trying to brainwash you people. ඒකයි එහෙමවත් හොදගනින් නාගනින් මම වචනයක් හෙව මයින්ඩ් කරන මම හිතන්නේ මොළ කප්පාදුව is the right word for it මේ සිංහලෙන්. මොළ කප්පාදුව දාන්න ට්‍රිම් කරලා බුෂ් එකක් අය අපිට ඕන විදිහට හදලා. වොෂින් කියන්නේ නිකන් සෝදාපාලු වගේ. සෝදාපාලු. අඩුද ඒකේ ඇත්ත කතාව ඇත්ත ප්‍රශ්නේ තියෙන්නේ ethics වල නෙවෙයි. research ethics වල. they had no ethics. දැන් research එකක් කරද්දී there's ethics නේ. මෙහෙම කරන්න බෑ කියන එක. Yeah, 100%. ඒ කාලේ මචං ඒව තිබ්බේ නෑ. දැන් you know everybody knows what the Nazis did. Right? ඔය concentration camp වල මචං අපි දැන් හැමෝම ගොඩක් දන්නේ මේ මුන් කියන්නේ they rounded up the Jews, put them in gas chambers කියලානේ. That's like the least evil thing they did to those people. Right? මචං උන්ට මේ they got like මේ viruses අරගෙන ඉන්ජෙක්ට් කරනවා මිනිස්සුන් කරලා උන්ගේ පණ පිටින් ඉද්දි උන්ට උන්ව මැරෙන්න නොදී උන්ගේ ඇඟවල කපලා they study their bone structure. How does this virus affect the bones? Like that's the kind of shit they were doing. So උන්ට කිසිම ethics කියලා එකක් නැහැ. දැන් හිට්ලර් කාරයා කිව්වට මේ යුද්ධෙදී මේ chemicals use කරන්න එපා කියලා ඔගේ experiments වල අම්බාන chemicals use කරලා තියෙනවා. They had no issues with that. එකේ උන්නේ. And you know what? Yeah, but you know what the Americans did right after the World War ended? They hired all those Nazi scientists, all those Nazi doctors, Nazi engineers, Operation Paperclip. Alien technology. තනිකර ඒ third Reich එකේ උඩ හිටපු එක scientist කෙනෙක් කියන්නේ there were few people who got hung at Nuremberg trials.
but the majority survived. Yeah. කියන දෙහන්න ඇතිවුන්ට ටොෆි සෙට්ටුන අනිත් සෙට් එක ගිය ආජෙන්ටිනාවට අනිත් සෙට් එක ගිය ආසියයකට. So That's how it works. Like I think the lead surgeon. yeah, I used to remember his the name. Third Reich. Yeah, I used to remember his name because he's a Schreiber, right? ඌ මචං ඌ තරම් කාලකන්නියෙක් නෑ. ඌ නිකන් legit psychopath. He enjoyed inflicting suffering on people. ඌ තමා ඌ Auschwitz හිටියේ. නෑ මන් දන්නේ කොහෙද. But he did a lot of crap. කොහමද ඌ වෙන චාර he did, and then when the war ended, Soviets grabbed him, right? To work on their projects, but then the Soviets were like, this guy is too much. This motherfucker is insane. මුත් එක්ක බැක්ලා සෝවියට් එක ඌ හිරේ දැම්ම අන්තිමට. හරිද? ඌ හිරේ දාලා තියදී ඌ හිටියේ ඊස්ට් ජර්මනි මම හිතන්නේ. කොහොම හරි ඌ හිරෙන් පැනලා වෙස්ට් ජර්මනි වලට ඇවිල්ලා අසයිලම් ඇවිල්ලා ඇමරිකාවේ. Oh, okay. ඇමරිකන් කාර්යය බැලුවා. සෝවියට්ලා මූ හිරේ දැම්මගෙන මූ අපේ යාළුවෙක් වෙන්න ඕනේ නේ. Enemy of my enemies, my friend. Yeah. And I think he was part of a project. Artichoke එකට කලින් ආපු මක්කර experiment එක. So you know the funniest part, the Nuremberg trials, you know they were like some codes, right? ආය කවදාවත් මෙහෙම විනාශයක් සිද්ධ නොවෙන්න ඕනේ, ලෝක යුද්ධයක් නොවෙන්න ඕනේ කියලා උන් කිව්වනේ මෙහෙම නීතියක් ගැද්දාලා එහෙම එල්ලියනම් මනම් කරන්න ඕනේ කියලා. Neither the Soviets nor the Americans signed those accords. And Because if they did, they can't hire people from the Nazi Germany. regime. Yeah. So that's funny, you know, it's typical American shit, you know. Oh yeah, wow, it's called the Milgram experiment. Have you heard of it? No, what is that? දීගෙන ගත්ත කතාව මේක. අපි ඔය ethics ගැන කතා කරද්දී තමයි මේක එළියට ආවේ. So දැන් ඇයි නාසියෝන් එච්චර නරක වැඩ කරේ? Why were the soldiers so bad? So they wanted to test this out. So ඒගොල්ලෝ හිතපු දේ තමයි මිනිස්සුන්ට ඉන්ස්ට්‍රක්ෂන්ස් දුන්නම සමහරවිට මිනිස්සු ඒකම ෆලෝ කරනවා without question. ඒකයි උනේ කියන එක. So they did this unethical experiment, I think in the 60s. මට මතක විදියට නම් Milgram experiment තමයි ඒකට කියන්නේ. So basically what happened was you advertise saying there's an experiment happening in the කියලා කාමර දෙකක් තියෙනවා. එක කාමරයක මිනිස්සු ඉන්නවා. අනිත් පැත්තේ එක්ස්පෙරිමන්ට් ඉන්න උඩ ඉස්සරහ පොඩි ඉන්ස්ට්‍රුමන්ට් ක්ලස්ටර් එකක් තියෙනවා. පොඩි පැනල් එකක් වගේ. උගෙන් ප්‍රශ්න අහන්න ඕනේ ඇතුලේ ඉන්න එකාගෙන්. ඊට පස්සේ අරකට කියනවා මෙහෙමයි ඇතුලේ ඉන්න එක්කනට ප්‍රෝබ් සයි කරලා තියෙන්නේ. උත්තරේ වැරදුනොත් ඔයාට කරන්ට් ෂොක් එකක් දෙන්න ඕනේ. වරදින සැරේට ෂොක් එක උඩටම ගෙනියන්න ඕනේ. වැඩිම කරන්න ඕනේ. So those are the instructions. You have to follow them. මේක නැත්තම් එක්ස්පෙරිමන්ට් එක ෆේල් වෙනවා. අරකයි මේකයි මුගේ ඔලුවට දාලා මුන් ටික ප්‍රශ්න අහනවා. අරු වැරදි උත්තරේ දෙන්න. ඉතින් කරන්ට් අල්ලනවා. They kept going to the maximum level even when they could hear the fucker shouting on the other side. Now here's the kicker. There's nobody on the other side. It's just a guy shouting. Like, you know, කාටවත් කරන්ට් වදින්නේ. But still ඊට පස්සේ අරුට එක කියන කවුරුත් හිටියේ නෑ කියලා. Imagine the mental fuckery that guy had to go through just for an experiment. It's because like what is that proving? Is it proving that people are dummies? Will they do will whatever? listen to instructions. Like regular people don't question things. ඒ කියන්නේ උට රිවෝඩ් එකක් ලැබෙනවා කියලා එහෙම කියලාත් I නෑ can't නිකන් remember කිසිම that ඉන්සෙන්ටිව් part, එකක් but හිතන්නේ there was no incentive. It's just because මේක හරියට කරන්න ඕනේ. Like it was an authoritative dude who's controlling this thing. අරු වාඩිලා බලාගෙන ඉන්නවා. Like people get scared for body language නේ. We read body language first before we read like the voice or whatever. එතකොට Stanford prison trial එක ඒකේ කරේත් ඒකයි. Like university එකතුල prison එකක් හදලා එක කොටසක් guardsලා එක කොටසක් prisonersලා. So the guards were torturing the prisoners on their own will towards the end of the experiment. Experiment එක ඉවරෙද්දී guardsලා අරු කියන්න ඕනෙත් නෑ අරුන්ට වද දෙනවා. Because there's a part of our brain that wants to torture other people. There's the psychopath wall is very thin. If you give them the I was gonna say that like that's like a basic thing that comes from us, neither wanting to like oppress, wanting to rise above, wanting to establish your own authority. Yeah, that's fascinating. Yeah.
and on top of that, if you get affirmation that you are doing the right thing, people will continue. People will continue to do it. අර group think වලත් තියෙන ඔකමනේ. දැන් හැමෝම හුරේ දාද්දි තමන් හුරේ දැම්මේ නැත්තම් අවුල් කියලා හිතනවා. එහෙම නෝන්ඩි වෙන්න බෑනේ නේ නිකන් එහෙම කැපෙන්න බෑනේ. ඇයි ඉස්සර TV වල laugh can laugh තිබ්බේ. ඒ කියන්නේ joke එක කරුණාම hina වෙද්දි අපිත් hina ගාලා අපිට hina ගියෙත් නැහැ. but අර සද්ද ඇහුනම වටේ දේ අනිත් එකා කරනවා නේද කියලා එනිද්දි අපිත් ඒකත් එක්කම යනවා. ඒක මෙතන සත්තුන්ටත් තියෙන එක. මේ මිනිස්සු I think that's a bug in our evolution specifically. මොකද human evolution strongly relied on group. True. The notion of group, tribe. ඒ concept එක අපේ මොලේ සෑහෙන්න තියෙනවා. ඒ කියන්නේ ඒක resist කරනවා කියන්නේ සෑහෙන්න මනස දියුණු කරන් ඉන්න ඕනේ. ඒ කියන්නේ ඒක ගැන aware වෙන්න ඕනේ. ඒක bias එකක් කියලා දැනන් ඉන්න ඕනේ. ඒක හරි අමාරු දෙයක්. ඒක මම හිතන්නේ ඒක ඔක්කොම වඩා දැන් කාලේ අපිට තේරෙනවා. Like how people අර රැල්ලට යනවා කියලා අපි කියන්නේ රැල්ල. That's literally this. රැල්ලට නොගියොත් සමහර වෙලාවට කියලා වෙනවා. You have to go with රැල්ල. මොලේ පාවිච්චි කරන්න ඕනේ රැල්ලට. දැන් යනවද? පස්සේ ඉන්නවද? Like so. But your natural reaction is to go. Your natural reaction is to go. And that's how you get fascism. That's how you get narcissism. Because everyone says, "La, just do it. It's fine. Everyone's doing it. You're fine." Like මොන හරි මම බලාගන්නම්කො. මොනවද නෑ එහෙම කියන්නේ නෑ. මොන හරි වුණත් අයියා බලාගන්න ඉන්න කියලා තමයි කියන්නේ. ඒකද? ඌ කියන්නේ ඌට සතපහ ගානක් නෑ. ඒක තමයි කියන්නේ. ඌ තමයි අයියා. ඉතින් මම හිතියා අයියා බලාගන්නේ කියලා. ඒක සාමාන්‍ය වෙන දෙයක්. That's what it is. Dark shit නේ. Dark shit. Yeah, but dark shit නේද? But I feel like ඔයාර කලින්ක වගේ ඔය ඔක්කොම දේවල් ඒ කාලේ වෙච්ච දේවල්ෙන් අන්තිමට උනේ හොඳ දෙයක්. කියන්නේ ඊට වඩා හොඳ විදිහකට ඒව වෙන්න සිද්ධ වුණා. අපි ඒක පිළිගන්න ඕනේ. ඒක උනේ හරි චාටර් දෙයකට. නමුත් මේ eventually we came past those dark days, right? Like I know CIA probably still does some fucked up shit in places in the world. But it's probably not as bad. We don't know that. Some shit will get declassified and it'll be like, hemat karata. And it'll be like. So, MDMA, right? Again, one of those drugs that was synthesized and was done, a lot of experiments were done on it. Mind control capabilities. Now then, it's being used for therapeutic applications. Again, it's like a raver's favorite drug. I think rave culture wouldn't exist without MDMA. Now, there are valid applications. Same with LSD. Weed it's almost universally. It's not even a drug anymore. It's just a thing people do. Like it's not even exactly. It's boring to talk about weed. That's why everyone's like ayahuasca and this and that and tobacco and shit like that. But this weed is regular now. Dude, let's get a tobacco. I'm not doing that. No, let's do it, man. What kind of angels will you speak with? Just think about it. The Bible එක ලියපු වුණොත් එන trippy dial වෙන්න ඇති like biblical angel දන්නවා right අපි දකින මේ ක්‍රිස්මස් එකට විකුණන පිහාටු තියෙන angel නෙමෙයි ඇස් විතරයි තියෙන මුළු ඇඟ පුරාම ඒත් එකම තටු 10ක්ද 12ක්ද තියෙනවා just to float around like and talk to you. ඉතින් මචං wheat the fucking not wheat කියන්නේ මේ තිරිඟු ඒ පාන් වල ඒ කාලේ නම් පාන් කනවනේ you're talking about the bacteria right the fungus the fungus LSD extract කරන්නේ naturally LSD හැදෙන්නේ නැහැ නමුත් there is a fungus called ergot ඒ fungus එකේ එක්තරා විදිහකට grow වුණාම LSD වල effects එකෙන් එනවා. And guess what? That fungus loves to grow on wheat. We've been eating wheat forever. දැන් උඹ හිතපන් වගාවට ergot fungus එක ඇවිල්ලා උඹ දන්නේ නැහැ. ඒ කාලේ pesticide එහෙම සීන් එකක් නැහැ. උඹ දෙවියන්ට වැදලා තමයි මේ harvest එකක් ඉල්ලගන්නේ. උඹ එකකින් පාන් හදලා ගමටම පාන් කරනවා. උඹ තමයි ඩයල් එකම තමයි පාන් කාරයා. ඉතින් මචං අනිත් දවසේ ගමේම කියනවා අඩෝ ඊයේ රෑ මම දෙයියෝ දැක්කා. මෙහෙම යු ඇවිල්ලා කිව්වා අර ගෑණි විච් කෙනෙක් ඉක්කු පුච්චන්න ඕනේ. මේ අඩෝ දහය පැත්තකින් කියනවා අඩෝ උනේ මාත් දැක්කනේ. Group effect එක they went and did it. And similarly, someone's like, shit, I saw an angel. Let me write that shit down somewhere.
something's in the water. And Something's always in the and it's very effective. This fungus can survive the high temperatures of baking. Oh, wow. That's the special thing about it. That when ඕනම දෙයක් ඔය වගේ සීන් එකක් තිබ්බට once you process it might go away. Oh, but with ergot apparently it can survive extreme conditions and still maintain its molecular structures. I think ඔය පරණ පොත්වල දෙනේවා කියවද්දි පොඩ්ඩක් පරිස්සමින් කියවන්න. දැන් ගෙවුට මේක මම හොඳ සිහියෙන් ලිව්වේ කියලා අසරක් ගහලා තියෙනවා නම් විතරක් කියවන්න. දැන් අපි මේ පොඩ්කාස්ට් එක හැමදාම හොඳ සිහියෙන් කියන්නේ. ඒකෙන්ද අපි කියන්නේ වැහුවට කමන්නේ. කෝපි තමයි. ඔව්. නැත්තම් මේ රත් කරපු කොකාකෝලා. තම්බපු කොකාකෝලා. මට සෙමනේ ඉතින් මට මේ ඩයට් කෝක් බොන්න බෑ අද. ඒකෙන්ද ඔයාලට සතුටුද? තමා සීන් එක. වගේ චන්ද්‍රයාන් එක ලෑන්ඩ් වෙච්ච එක ගැන. අඩෝ මාරකික්. මං හරි ආසාවෙන් බලන් හිටියේ මේ it's මට ඒ ආසම පාට් එක තමයි the people are just so Indian, so brown. ඒ කියන්නේ ඒක you can't mistake it, right? මේක මේ මොන රටේද මේක කොහෙ වෙච්ච දෙයක්ද? You know it's Indian, you know it's brown people, you know it's fucking South Asian, and that's my favorite thing about it. ඒ කියන්නේ අපේ මන් දන්නේ මේක ගොඩක් අයට තියෙන සීන් නැත්තා like අර අපේ එකම ගැන පොඩි මදිකමක් තියෙනවනේ. අපිට කවදා කරන්න පුළුවන් වේද? මොකද අපි especially like I guess pretty much අපේ generation එක අපිට කලින් හිටපු generation එකේ අර කවදාවත් අපිට win එකක් ලැබිලා නැහැ. Every day අපි third world පරදුනා නම් පරදුනා අර ගොඩ යනවා නම් රට යන්න ඕනේ. කොහොම කියන්නේ we have to separate ourselves from brownness if you want to succeed කියලා සීන් එකක් තියෙනවා. Yeah. Like do you not agree with that? Like him නිකන් I know we don't think about it consciously. No, I agree with you. Yeah, ඒ කියන්නේ again it probably comes from colonial history too. මොකක්ද ඒකට කියන්නේ මේ Eurocentric Caucasian centric එහෙම attitude එකක් තියෙන්න පුළුවන්. But මේ චන්ද්‍රයන් event එක ISRO එකේ achievement එක බලපුවම can suddenly I felt like no. Right? Like we have achieved something. It might have not been us, but it shows that being brown is not an inherent problem for people to achieve something. So that's the most amazing part. Like I watched the speeches that the scientists did right after landing was done. Like uncle laban, it's fucking adorable. අපි එදිනෙදා බස් එකේ පාර යද්දි දකින්න විදිහ මිනිස්සු තමයි කරලා දෙන්නේ. That's crazy. And fraction of the cost. මිලියන 71යි right? 70. That's crazy. Yeah, it cost more to make Interstellar. You know that? Krista. I mean the fourth nation to land something on the moon, and that's done by India. Yeah, soft landing. Yeah, and not just that, they landed on the South Pole. Yeah, that's very important. And South Pole එකේ විශේෂත්වය තමයි මේ දැන් හන්දේ මචං there is no atmosphere නේ. So there's no wind. And ඒකනේ හන්දේ ආවාට ගොඩක් තියෙන්නේ. ඒවා මේ හැමතිස්සෙම හන්දර ගල් වැටෙන නිසා නෙමෙයි ඔය අවුරුදු මිලියන ගානක ඉඳන් වැටිච්ච ගල් වල සයින්ස් තියෙන්නේ. මොකද මොකක් කරේ වැටුනොත් ඒ වැටිච්ච සයින් එක කවදාවත් වෙනස් වෙන්නේ නැහැ. Because there's no wind. Nothing can change. Armstrong footprint තාම ඇති කියලා ඒගොල්ලෝ විශ්වාස කරන්නේ ඒකයි right? I don't know well, but yeah. Oh, could have. I mean ඒක නැති වෙන්න හේතුවක් නැහැ. මොකද හුලක් නැහැ. ඒලියන් කෙනෙක් ඇවිල්ලා ගසලා ගියත් මිසක් මේ අතු ගාන ඒලියන් කෙනෙක්. ඌ ප්ලැනට් වලට ගිහලා ඒක අතු ගාන එක තමයි උගේ ජොබ් එක. ඒ බලන්න මේවා දාලා තියෙන වීඩියෝ. ඌ තමයි මේ හන්දේ හාව අඳින්නේ ඌ තමයිගේ මියුරල් එකේ. That's like his most proudest achievement. එල බැඳ යනවා මේක එක සක්කිලේ වෙලා අඩි තියලා යනවා දෙකකින් විතරක් කියලා. So I forgot. Oh yeah, හඳ. So South Pole එකේ ඉර නැහැ. It's where sun don't shine, right? So the all the asteroids that crashed on that side, what if they had water? Because we know that there's a lot of water in the world, in the universe, right? All these comets valgataru valgi, water. You know what that is? That's vapor. That's water. So all those things that crash there. Sorry, I keep interrupting you. Go on. So there are no, it's fine. There's water there. So all those crashed asteroids, වාෂ්පයෙන් තනකුත් නැහැ. වාෂ්ප කියන්නේ ඉරවුව නැහැනේ.
It's fucking cold out there. All that water is right there. There's lakes of water, iced water. That's what they're expecting, right? So this mission, what they did was they wanted to go to the dark side of the moon and see if there's water. Actually, they know there's water. Chandrayaan 2 එකේ orbit එක they found it. Chandrayaan 2 එක කැලි දෙකකට නේ ගියේ. land එකකුයි මේ satellite එකකුයි. ගේ land එක crash වුණා. හරිද? So they couldn't do it. But the satellite worked. And satellite was actually, I think, it was a NASA ISRO thing. They did it together. That satellite found there was water. So they confirmed it. That's why they did Chandrayaan 3, where they actually went and, like, I think they're going to do some experiments on the water and shit like that. And why is that a big deal? Do you know why is that a big deal? වතුර බොන්න වතුර තියෙනවා, then crafts වලට fuel වලට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් සමහර. Exactly. Hydrogen and oxygen. Oxidizing. So හැමදාම කරන රිමයින්ඩ් එක මූන් බලන්න මේ ඔයගොල්ලෝ ආස වෙයි මේ වගේ. ඔය මූන් බලලා තියෙනවා. බලලා තියෙනවා මතක නැහැ. මම හිතන්නේ මම වේබ් කරලා බලලා තියෙනවා. මයින්ඩ් ඕල්ටරින් දේවල් කරලා. But yeah, if you can rewatch it, it's really good. It's really up there. Yeah. No, I've seen it long time. It's old. It's 2008 or something. Yeah. But I think so good luck to India. Like, that's fuck props, yeah, man. Like that's crazy, man. Again, අපිට හඳ බේස් එකක් හැටියට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් වෙයි ඉස්සරහට. Like we don't have to like වතුර තියෙනවා කියන්නේ that's it. We can start send ඔය මස්ක් අපේ මස්ක් ලොක්කගේ ප්‍රධාන ප්ලෑන් එක ඒකනේ. ඌට ඕනේ මේ rocket පෘථිවියේ ඉඳන් මාස් වලට යන්න නෙමෙයි. හඳේ ඉඳ. He wants to send rockets from moon to Mars because it's so much easier to escape. Yeah, that will. Wait, there's no atmosphere. You are just escaping the gravity. And it's not big. There's no air resistance. It's not big gravity either. Like it's very low. So. I think I have a feeling before we die. Again, තව අවුරුදු 40ක් විතර there should be waste. Like moon will be a thing. You know. Yeah. It'll be a fun place to go to. Spread my ashes on the moon. If COVID-25 doesn't get me. Futurama joke hai, nobody knows who went to the moon first. Like people have forgotten about it. It makes you think like in another 1,000 years, like 1,000 years ago, if somebody did something, we don't know, right? But will we remember in 1,000 years because we have digital records? But 1,000 years is a long fucking time. Like we don't know what will happen. Yeah. I remember. 1,000 years. That's insane. Like I mean, if we turn back the clock from now, 1023, like William the Conqueror was born, and people were still like trying to figure out what's happening. Like I don't know. Vikings were going here and there. Genghis Khan. There's a saying, if you bring someone from 100 years ago, that person will figure something out. In today's world. If you bring someone from 1,000 years ago, that man's head will explode. 100 years ago, it's 1923, right? That's like they will figure it out. Definitely figure it out. But if you bring somebody before Industrial Revolution, unta pissu hade. They can farm wala වැඩ කරපෙවුම දැන් ගෙනාව, they'll be like, what the hell? They'll see a tractor and they'll run. They have no proof. Like උන්ට නෑනේ මචං මේවා එක බෙයරින් එකක් නෑනේ මොකක්ද මේ දකින්න කියන එක. Like 1923, people have heard about the flying machine and everything is like there. Yeah. Even late 1800s, I would say then steam තිබ්බනේ මොකක් හරි කරගන්න පුළුවන්. 700 ගණන් වල හරි මුල් ඊට කලින් හරි આવොත් මම හිතන්නේ කිසිම ට්‍රැක් එකක් නෑ කියන්නේ definitely. So now imagine us in 500,000 years. Us in 100 years, will we able to recognize the world? Like print karapu මිනිස්සු 3D printed humans for your work. Like ජීවිතයට එකන ආදරය කරන්න කෙනෙක් ඕන නම් you can have a 3D printed human now with an AI brain. I mean, that shit already exists, dude. There's AI boyfriends and girlfriends. You can get them. මම දැක මොඳ මේක AI එකක් තියෙනවා. You can talk to Jesus and Satan. Yes, I saw that. What I know. There's like thousands of downloads. Yeah, people have downloaded. People do want to talk to Jesus even though he's an AI. There was a Twitch live stream, Talk with Jesus here. It's an animated Jesus
and you type chat and it responds, and it actually responds like Jesus. It's like, my child, I love you, this is this and that. Like, again, it's not even a joke. It's unironic, but like obviously people make it a joke, but like, I mean, we're already there, dude. Like, I feel like created a god. If you bring someone from if you bring someone from 5 years ago, I think today that person's head will explode. Exponential growth. It's crazy. But that's 2019, 18, 5 years ago. That's COVID ආපු කාලෙස. ඔව්. එතකොට ඔයාගේ වයස 38ක් මට විතර නේ. 38. රිවර්ස් මම බෙන්ජමින් බටන් 33යි. අයියෝ. What a weird time we fucking live in. Like, I don't know. Yeah. It's an interesting time. But I feel like all times have been interesting. This is an interesting decade. Or like interesting 5 years. interesting century, I would say. Yeah, very peak. මට මේ දවස්වල හරියට තියෙන එකක් Lot of තමයි I shit feel very happening. thankful that I'm living in this era. Like, you know, I can දැන් ඔබට පෙර කළ අකුසල් නිසා COVID හැදුනා, but like, you know, we were able to cull it. We were able to grab it by the throat and be like, no, we are not doing that. Nature, bye-bye. And මචං, ඉතින් හිතපන් පෙර කළ අකුසල් වලින් COVID හැදුලා vaccination එකක් තිබ්බ නැත්තම් මට කොහොම වෙයිද? දැන් බෙහෙත් ගහලත් මෙහෙම අප්සෙට් ගියා කියන්නේ. හිතන්න. ඉතින් එහෙම වුණා නම් ඉතින් මං නෑ. සෙට් අප් උඹට තනියම දාන කරන්නේ. මම මොනවද කියන්නේ? It'll be back විශ්වයගේ. ඉතින් නෑ. ඇත්තටම lucky to be alive. ඒ කියන්නේ උඹ කොච්චර චාර්තරන් හිටියත් කරේ දෙකින් it's very rarely that you become entirely helpless. Whereas in the history it was very easy for you to be helpless. Like, your dad's a farmer, you are a fucking farmer. There's no opposite. උඹේ තාත්තා ගල්වඩුවෙක් නම් උඹත් ගල්වඩුවෙක්. දොස්තර මාස්ටර්ස් PhD මෙහෙවරෙන් ගලක් කන්න. Wow, that's a good save. That's a good save. Okay. Yeah. But yeah, so එහෙම කියලාදී හැමෝටම මේක සමානවත් නැහැ. Privilege is the thing. There's still people who are in shit conditions, you know, especially poverty. It's a trap, you get stuck there. So අපි කියන තරම් හැමෝටම ලෝකෙ සුන්දරත් නැහැ. නමුත් සමස්තයක් විතර ගත්තොත් උන්නට වඩා හොඳයි. නමුත් අපි, you know, as a society, as a developed society, as people who are in better conditions, like, I think it's our responsibility to make the entire world better. ඒ කියන්නේ මං කියන්නේ ඔයගොල්ලෝ ගිහිල්ලා ඇෆ්‍රිකාවට ගිහිල්ලා ගෙවල් හදන්න එහෙම කරන්න කියලා. නමුත් you can vote. Look after your neighbor. Democratic vote. Just do the simple things you can do. Look after your neighbor and vote for people who are trying to make the world a better place. Especially then politics is not something that I'm a big fan of, like, in the sense that all the bullshit that's happening. But there is one common element of politics where it's always related to progressiveness. There's always progressive politics. Like, what kind of politics makes people's lives better as a whole? There is this common thing that I noticed, right? ගොඩක් මිනිස්සු ඔය කතාවක් තියෙන වයසට conservative වෙලා කියලා මිනිස්සු politically right leaning වෙනවා. It's because if you want to make the world a better place, you have to sacrifice a part of the world you live in right now, because you have to share. And people don't like sharing. ඒක තමයි ප්‍රශ්නේ නේ. That's the issue, like, you know. I don't know, but it's hard. It's counterintuitive to us. මගේ කූඩේ තියෙන berries ටික ඇයි මං දෙන්නේ අර අල්ලපු, you know, ගමේ ඉන්න කාට. You know, I got it. I chased away the baboons. I chased away the tigers and I plucked these berries. Fuck you can happy රටවල් ගත්තොත්, like, you know, not I wouldn't say developed like America or, like, you know, countries, but happy රටවල් like the Scandinavian countries ගත්තොත් උන් share කරනවා ගොඩක් දේවල්. උන්ගේ they are socialist countries and they're very happy people. I don't know, I can ඒ රටවල්ගෙන වැඩි අපිට අහන්න ලැබෙන්නේ නැත්තේ උන්ගේ දෙයක් වෙන්නේ නැහැ. උන්ට තියෙන happy news අරූට මේක වුණා එහෙම වුණා නැතුව ඒ රටවල crime තියෙනවා නැතුව නෙවෙයි. It's not like perfect utopias නේ උනාට, but they are in a different state. ඉතින් උන්ට තෙල් තියෙනවා නේම කතාවක්, but
they manage that money really well. Man Norway hari කොහේ Scandinavian රටවල් මට ඔක්කොම එක වගේ. I can't differentiate between them. But මං කියවලා තියෙන උගේ රටවල් වල ගාමන්ට් එකෙන්ම මිනිස්සුන්ගෙන් අහලා අපි මේ තෙල් එක්ක මොකද කරන්නේ ඒවා කතා කරලා 70 ගණන් වල එහෙම they didn't have a lot of like backing, but they created good systems, elected good people. And I think Scandinavian countries have the lowest income gap. ඒ රටවල හැම කියන්නේ in a way everyone is poor, right? But that's perspective, because මොකද compare කරලා බලුවොත් no, everyone is rich, everyone has all the basic needs, everyone has all the facilities, all the things that they ever need, and they're happy. Why do you even need a lot of money at that point? අපේ වෙලා තියෙන්නේ strong man කියන එකවනේ දාන්නේ රට ගුවන්ට නැත්නම් not the smart man. We've never had a smart person in our political scene, in my opinion. It has always been I don't know if a sensible man can operate though, because the country's leadership is a reflection of its population, right? So then okay, හොඳ උදාහරණයක් India ගමුකෝ, world's largest democracy, right? And it's a very effective democracy too. So it's not like Russia වගේ නිකන් China වගේ ගොන් අතල් democracy එකක් නෙමෙයි. A legit proper democracy එකක් with like so many groups of people, different languages, blah blah blah, but they function. ඒගොනාට this is something I noticed when I was looking at the ISRO post landing speeches, right? උන්ගේ politicians ලට දෙයියෝ ගන්න සලකන්නේ. දැන් මෝදි ඔෆිස් එකට කියන්නේ ISRO එකට එද්දී කොල්ලෝ අඬනවා. මෝදි මහත්තයා ඇවිල්ලා දොත් මෙහෙම කරගෙන ඒ කියන්නේ උන්ට මෝදි වචනයක් කිව්වහම විසිල් ගහලා උරේ දාලා. ඒ කියන්නේ ඒක ඉතින් ඒක I think it's a cultural thing. But they have figured out how to not let it go too crazy. Like there's corruption, obviously. I don't think India is like the least corrupted country. Man, it's corrupted, man. මං ඔබ දැකලා නැහැ corruption එන්න අපේ ගමේ අපි corruption කරන ග්‍රාම සේවකයන් ඉඳන් මාටියා ගන්න සයිල් එක අපි ඉන්නේ. But ඒ වුණාට උන් ඒ සිස්ටම් එක ඇතුලේ ඒව තියාගෙනම අර somehow figured out a way to expand it and not let it like fall apart entirely. ඉතින් මට හිතෙනවා සමහර systems එකකින් එහෙම තමයි හැටි. Right, then චීනේ බලපන් ගොඩක් කලාට දැන් පොඩ්ඩක් turbulent තිබ්බට Chinese people love the government as a whole. They're okay with it. Same with Russia too. කොච්චර මම කරත් they love it, and it's just like there are things that you have to do to make sure that it doesn't become authoritarian. Like no one can say India is authoritarian. India needs a strong man to lead, but it cannot sustain authoritarian state because there's just too many stakeholders. They'll always fight for the power. So it evens out. I think ඒ වගේ සිස්ටම් නැත්තම් හරියන්නේ මේ වගේ සමාජයකට. Yeah, definitely. I agree. Sure, let there be strong men, but keep them in check. ඒක තමයි උඩට strong man කෙනෙක් දැම්මට යට ඉන්න ඕනේ මොලේ තියෙන උන් ටික. So they can control the strong man and be like මේක කියන්න අරක කියන්න මේක කියන්න කියලා, like, you know. So but if what happened in Sri Lanka I think is like all the strong, like there's no opposition, right? Viruddha matyak දාන්න බෑනේ, everyone's in the same side. That's when shit falls apart. That's what's happening to US too. Like US democracy is failing because everyone's on the same side. It has become a class war. It is a class war for sure. You know, it's very even Sri Lanka is a massive class war, like, you know, like it's a crazy class war. මෙහෙ නම් එහෙම ලොකු සීන් එකක් නැහැ මෙහෙ වෙලා තියෙන්නේ, but it does feel a little one sided too, like, you know, they don't really, I don't know, my population class is not only protected by one party, like immigrants level කියනම බලා ගන්න එක party එකකින් විතරයි. The other one is completely mostly opposed when it comes to, like, you know, immigration and all of that. But overall India මේ corruption තියෙන මේ ළඟදී මම දැක්කා කලින් හිටපු RBA කියන්නේ Royal Bank of Australia එකේ හිටපු එකාගේ පුතා tax scandal අනේ ATO එකේ කියන්නේ tax office එකේ ලොක්කගේ පුතා මිලියන 105ක් හොරකම් කරලා මාට්ටු මාරඩ 105 million ඌ කියන්නේ වෙන උන්ගේ සල්ලි එක එක offshore දාලා රමය කරලා දන්නේ නැද්ද ඉතින් ගතමනාවක් හොයාගන්න එපා කොල්ලෙක් වුණා ඉතින් ඒ කියන්නේ මේ රටවල corruption නැතුවනේ. I'm pretty sure you guys have corruption as well, and we have lot. අනිවාර්යයෙන්ම Australia is backward as when it comes to global like climate change stuff.
stupid as hell country like මෝඩ තීරණ ගන්න we still mine coal ඒ වගේ දන්නේ නැද්ද so ඒවා වෙන්නේ corruption නිසා you are not protecting the government but the environment because you are getting something on the side so ඔය එකෙක්වත් තමන්ට ආදරයට කරන දේවල් නෙමෙයි ගොඩක් මේ reactionary topics are always fueled by some sort of a hidden agenda මොකක් interest එකක් තියෙනවා දැන් මේ ඔසී එවුන් තමා මේ I was watching a documentary recently and there was this Aussie guy මේ politician කෙනෙක් he's like staunchly against wind farms yeah I think so ඌ කියනවා wind farms නිසා මිනිස්සුන්ට ගොඩක් ප්‍රශ්න තියෙනවලු ඊට පස්සේ මොනවද ප්‍රශ්නේ ගාව wind farms ළඟ ඉන්න මිනිස්සුන්ට ඔළුව එකක්ම හැදෙනවලු ඊට පස්සේ උන්ගේ කාර් එක නැගලා wind farm එකකින් කිලෝමීටර් 12ක් විතර ගිහින් ඔළුව එකක්ම නැතුව යනවලු so therefore wind farms are bad apparently but Australia is empty as fuck ඇති වෙන්න තැන් තියෙනවා wind farm 1000ක් නත් හදන්න ඉතින් wind farms හදන්නේ නැහැ wind farm එකක් හදන්න ඕන කියපු ගමන් අරුන් සෙට් එක මිනිස්සු දැම්මලා පික්නික් එකක් කරලා දැන් ඔය ගම්වල ඉන්නේ උනුත් දන්න ලබ්බක් නෑනේ උනුත් මොකක් හරි like group think whoever the authoritarian figure says they go along with it I think yeah so it's interesting but the fact is I think eventually see this is the thing right science and technology is where the money is at no matter coal mining industry ke fossil fuel industry ke indun kochchara monawa karath science and technology goes towards renewables and that's where the money is going to be sooner or later right that's why any country that invests in science and technology always wins then Indian space whatever the organization the fact that they did that why is that a big deal for the entire South Asia it's because there's going to be a concentration of science happening in India and us being right below India it's a major opportunity in 5 years it's going to be a cool thing for you to graduate university and go to India and work for an Indian company Indian research company it's going to be as prestigious and well paying as going to India. So like, I love that view. It's amazing. Like I think අහන් ඉන්නටත් ඒක හොඳ මේව එකක්. ඒ කියන්නේ ඇමරිකාවටම රින් ගන්න ඕනේ නැහැ තවදුරටත්. Like you know that's crazy. Yeah. අනිවාර්යෙන්ම. ඔව්. මොකද මේ දැන් හොඳ උදාහරණයක් තමයි දැන් කැනඩාවේ ස්පේස් ඉන්ඩස්ට්‍රි එකක් කියලා අපි රොකට් එකක් නැහැ. නමුත් NASA එකේ හදන රොකට් වල කොන්ට්‍රැක්ටිං වලින් සෑහෙන කොටක් කැනඩාවේ කම්පැනි තියෙනවා. මේ assembly plants the international space station එකේ ආරම්භයක් තියෙනවා කැනඩා ආම් කියලා එකට කියන්නේ it's because we made it and why because US decided to have a space agency and do their thing we benefit from කඩු කිනිසි මෝරගෙන තරහ වෙලා බෑ දැන් ලෝකේ යනවා නම් you have to collaborate like you know දැන් අපි දෙන්න podcast එක හරියට ආවා because we collaborated like you know this is Australia Canada collaboration එක මේ you gotta collaborate that's the thing like even in your regular life like you know you have to talk to people මිනිස්සුන්ට කතා කරලා යාළුවෝ ඇති කරගෙන මේ that's I love that view like tribalism is a trigger if someone දැන් ඔයා කවුරු හරි දැන් මොකක් හරි දෙකට ඔයාලට තරහ යනවනේ මොකක් හරි මේක කියන ගොන් කතාවක් හරි කවුරු හරි නිකන් මුන් කොහොමද එහෙම කරන්නේ හැමතිස්සෙම මම ගොඩක් වෙලාවට I try to like reanalyze what I felt in like lenses of biases ඒක හැමෝටම හොඳ දෙයක් තමයි අර හැම මිනිහටම තියෙන බයසස් කියලා ලිස්ට් එකක්. බයස් එකක් කියන්නේ තමන් නොදැනුවත්වම තමන්ට තියෙන මේ නැඹුරුතාවයක්. Right? You have a bias. It's not something you know. දැන් ඉතින් මම I don't know. I own land. I own a lot of land and the government says we are going to tax landowners. And I'm like, "Oh, I'm against it." That's not a bias. That's just me being against it because I know it's logical, right? But අපි කවුරු හරි කිව්වොත් එහෙම මේ I don't know. අපි හැමෝටම මේ I don't know, I'm just trying to think of a bias. Can you come up with a bias? කඩේට ගිහිල්ලා බලනවා සෝඩා කෑන්ඩි. උනට හිතෙන්නෙම නැතුව ඔයා ගන්න ඩයට් කෝක් එක. Bias. But I don't know how to put it in a political sense, but නැඹුරුතාවයක් තියෙනවා. දැන් මම හරි නැඹුරුයි green policies තියෙනවුන්ට support කරන්න. It's not a thing. Yeah. Politics වල biases ගොඩක් තියෙනවා. You want to vote for a candidate of your skin color. Yeah, exactly. There we go. ඔයාගේ ජාතිය. ඒ කියන්නේ මම භාෂාව කතා කරන කෙනා ලංකාවේ වගේ. දැන් අපි
මන්දන්න ටැමිල් සමහර- පොලිටීෂන්ස් ලට සිංහලයි වෝට් කරනවාද කියන එකවා because like I don't think that happens like you know that never happens මොන මලජරාවක් කරත් මොන කාලකන්නේ කොරෙක්කුණත් අපේ එකෙක්ව දාන්න අර අපේ එකෙක්ව දාන්න මොකද ඒක බයස් එක එක අපි හිතලත් නෙමෙයි කරන්න අපි ඒක මේ කියන කොටක් බුද්ධිමත් උගත් අය වුණත් ඒකට අහු වෙන්න පුළුවන් ඒක ඔයගේ වැරද්දක් නෙමෙයි ඒක අපේ හියුමන් කන්ඩිෂන් එකේ බග් එකක් ඒක ඉතින් ඒ වගේම තමා ඔය මිනිසුන් අවස්සන පොලිටික්ස් තියෙන්නේ ඒකත් අපේ බග් එකක් එක්ස්ප්ලොයිට් කරන එක ඉතින් ඒ වගේවට අහු වුණාම වෙන්නේ ඉතින් ඒ වෙන කාගේ හරි මොකක් කරේ හොර ඇජෙන්ඩා එකකට නවා වැඩ කරන එතකොට ඔයාට ඕන ප්‍රෝග්‍රෙසිව්නස් එක ඔයාට ලැබෙන්නේ us against them කියන මේ mindset එකනේ වෙලා තියෙන්නේ it should be our ideas against their ideas ඒ දෙක හප්පලා බැලුවාම you get a better idea you get the hybrid option to do make everybody happy yeah අනේ මන්ද so තමා සීන් එක නේ අපි ඒ ගැන කතා කරන්නේ ඒ ගැන එහෙම මෙහෙම කතා කරයි ඇති නැත්නම් අතිශය තරහ වෙයි ඒ ගැන කතා කරන්නේ ඒ ගැන ඇත්තටම මේ ලොකු සීන් එකක් නෑ වගේ කතා කරන්නේ ඒ සේටන් ජීසස් ඒ අය තමයි මේ දසර නැගලා යන්නේ ඒ එහෙම වෙන්නේ ඇයි එහෙම උනේ නැත්තේ ඒගේ අලුත් ඇල්බම් එක ඇහුවේ නෑ අද අරක තරම් සිරා නෑ එකක් එකක් තිබ්බා හොඳ එකක් මොනවද කියන නම ඒක විතර ඇහුවේ අනිත් එක අහන්න මම කියන්නේ මූඩ් තිබ්බේ නෑ හැබැයි දාන දිගටම කන්ටෙන්ට් දාන that's what matters පොඩි පොඩි ඒවා හදලා සින්කොපි yes ගේම් ලෝකෙ මොනවද වෙන්නේ මේ දවස්වල ගේම් ලෝකෙ මචං මේ ස්ටාර්ෆීල්ඩ් එනවනේ එයිද ස්ටාර්ෆීල්ඩ් සෙප්ටෙම්බර් 1st තව දවස් මේ රෙකෝඩින් එකෙන් තව දවස් දෙකක් සෙප්ටෙම්බර් 1st ඔව් දැන් මේ එපිසෝඩ් එකේදී ස්ටාර්ෆීල්ඩ් ඇවිල්ලා මේ මාව අල්ලගන්න විද්දන්න ආයි මාසයක් බ්‍රේක් ආයි අම්මෝ මට බය බෑ ස්ටාර්ෆීල්ඩ් දාන්න මම වැඩට එන්න වෙන්නේ නෑ අද මේ hey is it PC early reports yeah dude Bethesda is PC first yeah seems good man එක තමා වෙන්නේ වෙන ගේම්ස් කියන එච්චර ලොකු මීටර් නැහැ අතරම මේ අසිනි පෙච්ච කාලේ ගිය සති ටිකේ නම් අම්බාන ගේම්ස් ගැහුවා මේ God of War මේ 2 එක මොකද්ද Ragnarok මගේ හරියට ඉවර කරේ නැහැ පළවෙනි පාර ගහලා so I finished it very beautiful game I actually didn't finish it I still have a little bit left to do but I was collecting another achievements hunt kar kar hiya that's also fun I know it's very soothing for my brain to fill check boxes that's one of my favorite things to do gives the good chemicals I know මම try කරා 100% ඉවර කරන්න GTA එකයි gave up halfway because it's way too big to do that too tedious it's just crazy you know I did Vice City මම 98% කරා completion හරිද ඒ කාලේ අර මේ game FAQs download කරලා text file වල notepad අරගෙන and you know I missed one fucking the statues අර මොනවාද collectibles තියෙන්නේ මොකද්ද ඒක නම I haven't played Vice City I missed one දැන් හැම ගේම් එකේම හැම GTA ගේම් එකකම තියෙනවනේ අර එකතු කරගන්න ඕනේ අර කැරක්ටර් එකේ තියෙන්නේ yeah it's like a specific thing and there's 100 of them in the map but එකක් miss වෙලා ඒකෙන් 98 right list එකේ බලාගෙන යති ඉතින් දැන් if I want to find out what I missed I have to go through the list again and check all the 100 locations ඊට පස්සේ මම කල්පනා කරා not 98 is good enough though it's good enough you know that's what I tell myself always anything above 60 is good enough yeah play yeah I finished what's that again Horizon Zero Dawn I did down 100% yeah I love It's that beautiful, game I highly recommend it me මාර ලස්සනයි yeah ඒකේ PC version එකකුත් තියෙනවා ඒකේ කතාව පට්ට and it's a really good time travel story it's not time travel per se but it spans a long time okay it the story expands like hundreds ඒ of වගේ years. වට හරි Oh, කැමති maybe like thousands foundation and Uh, my foundation පොඩකට නැවැත්ත Yeah. I wanna gather like 5 more episodes and watch it all together මේ ඒක පොඩ්ඩක් පර්සනල් වුණා ඔබට කතාව. බැස්සන්නේ ඒ මැද්දේ? කියන්නේ මැද්දේදී බැස්සා ඊට පස්සේ මේ it goes in a very interesting direction අර
it became like it became a lot more apparent that this is an old school sci-fi, which is not a bad thing. I still episodes fuck එක with නම් මාරු like it's really good. it. අපි බැලුවා clearing කියලා fantastic. funny I was going to talk about it during LSD talk because it's important. clearing කියලා Australian story එකක් ඔස්ට්‍රේලියා වල වෙලා තියෙන්නේ 1980 ගණන්වල. ඒ කියන්නේ ඉස්පිරිතාල වල දාලා යන ළමයි ඉස්පිරිතාල වලින් adopt කරගන්න ළමයි එකතු කරලා they make a family. And ඒ ළමයිට පොඩි කාලේ ඉඳන් LSD දෙනවා. So it's a economic marinawa for a thing. They kidnap a child. Like, it's a very nice story. It's a Australian story. We watched it. It was episode attack wage thi. I think it's in Hulu or something. It was it's in Disney Plus. Yeah. So yeah. It was a pretty good story. Api එක බලන කතාව it was pretty interesting. Like crazy story. Is it like a cult story? Definitely cult story. ඒකේ main character එක ඒගොල්ලෝ කියන්නේ මෛත්‍රයා කියලා, which means Maitri Budun basically. She thinks she's the reincarnation of Maitri Buddha and Jesus. So ඒ ඇතිනේ තින්නේ. So these kids are messed up. ඒක 아무තු storytelling එකකුත් තියෙන්නේ. Lot of good Australian casts. අපි Australian කතා. Yeah, I'll check it out. Australian stories are very nice. They do a lot of good movie. I love watching Australian shows because I find the accent very curious. Yeah. And it's beautiful settings as well. Like අපිට at least අර familiar හින්දාත් දන්නේ මේ ඒක මේ වික්ටෝරියා වල කරලා තිබ්බේ මේ I know several areas they go to. Nice. උඹත් ඉන්නවා පැත්තකින් ඉඳන් චූ කරනවා. කියලා අතවනනවා. අයියෝ. We'll definitely check it out. හරි. එහෙනම් අපි කැපෙමු. ඕනේ. මේ එනම එක ගන්න වෙලාව හරි. ටොබැකෝ එනම එක ගන්න වෙලාව හරි. It's so disturbing. Why can't I take it out of my head now? It's brown on brown, motherfucker. That's why. Just imagine it. I don't want to. බොහොම ස්තුතියි සති දෙකක් අපි නැතුව ඉද්දිත් අපිත් එක තරහ නොවේ මේක බැලුවට. Like it was very nice of you dudes and dudettes. අපි සතුටුයි ඉතින් ඔයාලා අපිත් එක්ක එකතු වෙලා ඉන්නේ කියන සබ් එකට ගොඩක් අගය කරනවා. Thank you. Oh, thank you very much. My wishes වලටත් බොහොම ස්තුතියි. Patience වලටත් බොහොම ස්තුතියි. මේ එහෙනම් the Buntcast එක ඉවරයි. like එකක් දාන්න අමතක කරන්න එපා. sub එකකුත් දාන්න. කැපෙමු. Buntcast out. Bye.